Azul, ansuf yis-wen, u ansuf yis-went ɣer srid akini seg Tizi Wezzu n wass-akini, ihi, lǧemɛa, ass-akini aql-aɣ srid yid-wen syakini s ttawilat-nneɣ kan akka imecṭaḥ, anda ad d-nawi kra ɣef lexbarat sya u sya, u diɣenni ad wen-nefk tagnit akken ad tessiwlem ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ dakini s ttawil-akini n YouTube. Ihi akka tettwalim ttṣawra-kini n temdint n Tizi Wezzu, ṣṣbeḥit-akini, attan d 11:04, akka tettwalim la circulation d tamecṭuḥt, ur teqwa ara, u diɣenni tettwalim d iṭij, d acu, xas akken d tafsut, d Remḍan, ur neẓri ara tura la marche amek ara d-tili ass-akini. Balak ad qwen lɣaci, balak ad neqsen kra imi d Remḍan. D acu kan, ɛla ḥsab akken nwala, ladɣa di Lezzayer tamaneɣt, nwala wwḍen-d yimdanen, wid yebɣan ad lḥun di Lezzayer, donc wwḍen-d wid la Grande Poste, akka tettwalim di tteswira-agi i d-nxeyyer, neɣ lmontage-agi photo i d-nxeyyer, di tama la Grande Poste, llan wid i d-iḥeḍren ṣṣbeḥit-akini ɣef lewhi n 10, ad neṭṭef ttṣawra-kini, capture d'écran i nexdem i kra n les vidéos i d-yeffɣen di ttawil n Facebook, akka teẓram, donc neṭṭef-d nwala llan bdan ttawḍen-d lɣaci ɣer la Grande Poste, akken ad d-tili ass-agi diɣen yiwet n tmesbanit, neḍmeɛ-itt ad tili d tameqqrant kter n tiyiḍ imahat, xas yeɛni s Remḍan yezmer lḥal ad iṣubb le niveau n la marche dagi Tizi Wezzu, akka d-nwala di ṣṣbeḥit-agi, mazal ur yeqwa ara lɣaci, meɛna ɣef lewhi n 12:30 d asawen ɣef 1, 1:15 à peu près, i d-ttinin, i d-ttawḍen wid ara d-yilin di tikli dakini di temdint n Tizi Wezzu. Ihi, akken i ten-nunef ɣef 1, 1:30, dinna ara d-ilin amek ma yella ad yeqwu, axaṭer imir i d-ttawḍen akkit ɣer dakini tlemmast n temdint, umbeɛd ṣubbun arma d tama n Ḥesnawa, anda syin ttalin-d, ttawin-d lpetra, ttawḍen kan arma d le stade du 1er novembre, syin ttalin-d, ttawin-d abrid n sbiṭar, umbeɛd ad d-lḥun arma d talemmast n temdint. Llan wiyaḍ beddun-d di Ḥesnawa, di Ḥesnawa i d-beddun tikli, ttruḥun-d akkenni, c'est des carrés. Daxel n les carrés, yeɛni, llan des carrés, d acu les carrés? Llan wid d-yettruḥun d tudrin, llan wid d-yettruḥun c'est des associations, llan wid d-yettruḥun entre amis, akken qqaren akkenni. Leḥḥun-d avec des slogans, kul yiwen yettinventi d acu yebɣa comme slogan. Sekneɣ-awen-d yiwet tteswira-yakini, c'est un ensemble de photos, steqsaɣ-ten-id abrid iɛeddan, meɛna malheureusement ṣṣut-nsen iruḥ-iyi imi le microphone ixṣer-iyi, d ayen yessawḍen umbeɛd sɛeddaɣ-d kan ttṣawer-nsen, akk wwin-d awal ɣef unat, donc voilà, ad awen-d-sekneɣ microphone qui m'a fait défaut. D wagi d microphone i ixeṣren, yiwen am wakini. Donc xedmeɣ-t à l'appareil, malheureusement ça n'a pas marché. Donc ṭṭfeɣ-d kan ttṣawer-nsen, ad s-iniɣ surfet-iyi. Donc voilà, ass-akini d tikli ara d-ilin, ma yebɣa Rebbi, ɣef 11, ɣef 2, si tikkelt tamezwarut ara d-tili imahat tikli-akini di Remḍan, Akken teẓram, di Remḍan, wid yettuẓumen, yuɛer fell-asen kra, ladɣa ma iful yiwen, ma iruḥ-d mebɛid ad yellaẓ, les restaurants ur ftiḥen ara, donc c'est un problème. Ad ineqqes niveau n la marche, neḍmeɛ ad d-ruḥen quand même, ad ilin di tikli-agi-nni ara d-yilin dagini di temdint n Tizi Wezzu. Voilà, ma tebɣam kan ad d-nawi ɣef kra n les commentaires sya u sya, ad d-nawi ɣef tamezwarut, ass-akini, 10 magu, akka d-tettwalim tteswira-yakini, tteswira-yakini, lḥaqiqa, c'est une annonce, l'annonce, la coalition de la société civile de Tizi Ouzou, iwumi qqaren Forum des Libertés. Ass-akini ad yemlil akked Mustafa Bouchachi, akked les membres akini, la coalition akini, la société civile de Tizi Ouzou. Ad ḥeḍren kra n les artistes, Ɛli Ideflawen, Brahim Ṭeyyeb, akked diɣen kra n les artistes iwumi qqaren Révoltard et d'autres, ad mlilen di le stade Iɛekkuren ɣef lewhi n 1, ɣef lewhi n 9 n yiḍ, ass-akini, ihi, ara d-tili temlilit akini di tama Iɛekkuren. Ma tebɣam ad terzum, ad d-tḥeḍrem tignatin n temlilit akini, ad d-tḥeḍrem timlilit complète ɣef 9 n yiḍ, ihi, akka d-nniɣ, deg Iɛekkuren. Dakini, surfet-iyi, ttuɣ anda i tt-id-xedmen tteswira-yakini, newwi-tt-id di Facebook, anda zlan azger akken ad d-heggin lfaḍur i wid ara d-iḥeḍren, icebba-k Rebbi di Bgayet, anda wid ara d-iḥeḍren tikli neɣ tamesbanit ara d-yilin dinna, ad asen-d-heggin lfaḍur i wid ur zmiren ad uɣalen ar ixxamen-nsen, neɣ ad ten-yeṭṭef lḥal dinna. Donc, heggan-d, zlan azger akini, ad xedmen imensi. Voilà, c'est une belle photo, yeɛni la solidarité yellan gar watmaten. Akken i tteswira, newwi-tt-id di Xerraṭa, Xerraṭa, anda i d-tella yiwet n tmesbanit tameqqrant ilmend usmekti n tedyant i d-yeḍran di 8 may 45, anda Fransa taɣeddart temmassakri les Algériens, akken texdem di Sṭif, deg Galma, d imekwan nniḍen, mbeɛd mi tfuk lgirra-nni, la guerre mondiale, akken teẓram, la deuxième guerre mondiale. Donc, voilà, tteswira d-yeffɣen di Facebook, newwi-tt-id di la page Facebook tneɣmast Kamila Heddoum, i yerzan ar dinna, tettbin-d dinna. Donc, tposti-d la photo-yakini, teḥḍer-d timlilit-akini deg umkan. Tteswira-yakini d yiwen d izem d amecṭuḥ, d izem d amecṭuḥ, ilul-d icab neɣ ilul-d d acebḥan, di tama parc zoologique, di tama n Mustɣanem, waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, ilul-d d aciban, icab, d acebḥan, ya icab, ya d acebḥan, mačči am ayetma-s ɛla kulli ḥal. Voilà, ḍerrunt-d lmuɣrib cwiya i d-iḍerrun kra n tlufa. Ad nuɣal ɣer la photo-yakini, nniɣ-awen, donc, tamesbanit, la manifestation de la Grande Poste, ass-agi, taṣebḥit-akini, bdan rezzun-d lɣaci ar dinna, ur neẓri ara tura wanda ara, ma ad qwun neɣ xaṭi, ad nẓer ar zdat ar wanda ara ssiwḍen. Les accidents n iberdan, ya Laṭif, ya Laṭif. Ttɣawalen yimdanen aṭas, mi tettwalim semi-remorque-agi neɣ akamyun neɣ takeṛṛust tekcem deffir ukamyun, Neḍmeɛ belli selken wid i d-yekkan i tkerrust-agi-nni, akka tettwalim, d-terwi akk ar zdat, lmeɛt yettɣawal aṭas, mbeɛd iruḥ di lefrini, ifra ur ṭṭifen ara, yekcem seddaw deffir usemi-remorque, tettwalim amek, d acu i yeḍran, d abaxix, mačči ḥaca wigini, aṭas ibaxixen i d-iḍerrun deg iberdan, ttɣawalen aṭas yemdanen, ur neẓri ara acuɣef i ttɣawalen akkagi. Voilà, donc tura nettkemmil, dagini akka d-tettwalim, d yiwet tteswira i Bellireǧ, di Bellireǧ, di lɛecc-is, twalam amek i yexdem iferriwen-is, yesɛewj-iten, yexdem-iten i Bellireǧ-agi, bac akken ad yeprotiji tarwa-ines, tarwa-ines d ifrax d imecṭaḥ, yekkat yiṭij mliḥ deg uzal, alors yexdem iferriwen-is akken, akken ad iḥareb ɣef tarwa-s, akka d-tettwalim, neɣ ẓriɣ ma tettwalim tteswira-yakini, akka d-tettwalim tteswira-yakini, ihi, di Bellireǧ iḥurben ɣef tarwa-ines, tettruḥ l'image i tikkelt ar tayeḍ, ur neẓri ara acuɣef. Voilà. Donc, tagi d tteswira nniḍen, ad neqqel ar tayeḍ, tayeḍ d acu-tt, dagi Ccix Racid, mbeɛd nwar ɣur-s, dagini yeɛjab-aɣ tura acḥal n slif-ayakini, nezmer ad t-id-nini, yeɛni acḥal n wagguren-ayakini tura, di Remḍan-nni iɛeddan ar tura, ḥseb yeɣleq ujardin-agi, 1er novembre, di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, yeɣleq. D acu i yettqelliqen imahat tura, xas akken yeɣleq, xas akken yeɣleq, ur neẓri acuɣef, imahat ayen yettqelliqen d la clôture-ines, atan tebda-tt la rouille, kulci ad iruḥ. Tebda-tt la rouille, mbeɛd ur ttizmiren ara imahat ad t-id-rren akken yella, c'est dommage, voilà. Donc, tura ma tebɣam ad nuɣalet ɣer lexbarat, imahat la JSK. La JSK terza, tewwi abrid n Qsenṭina, anda ad theggi iman-is i uzekka, azekka ara d-tili temlilit-ines gar-as akk d CSC, ad d-tili ɣef 10:30 n yiḍ, ɣef 10:30 n yiḍ, di stade Ḥemlawi, donc di Qsenṭina, d acu à huis clos, meɛna-s ur ḥeddren ara yimferǧen. Voilà, donc neḍmeɛ belli la JSK ad d-tawi un bon résultat, xaṭer ma tewwi-d le résultat lɛali, tezmer ad tkemmel ar zdat, mulac, aseggas-akini ur teṭṭamaɛ ara aṭas, ma aṭas ad tezg d tis tlata, nettat, xaṭer nettat ttemsezwarent tlata les équipes, Paradou, l'USMA akked la JSK, meɛna zemrent ad qeḍɛent tiyiḍ ma tella teqwa lexsara ɣer deffir. La JSK a intérêt ad terbeḥ di Qsenṭina. Ma tewwi-d un bon résultat i Qsenṭina, d ayen lɛali s waṭas. Donc d wikini i d isallen kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ di tṣebḥit-agi. Ad d-nuɣal s ttṣawer mbeɛd, ttṣawer n tikli dagi di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Ma tebɣam ad d-tuɣalem mbeɛd, ma tebɣam tura ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tekkim di tedwilt-akini, aql-aɣ daki yid-wen, akka ciṭuḥ ad wen-id-nawi mahat kra n temseḍsa. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Aya ad nɛeddi ɣer temseḍsa. Timseḍsa, ma tebɣam ad wen-d-ḥkuɣ yiwet la blague, anda yiwen, ad wen-tt-id-ḥkuɣ s trumit u s teqbaylit. Nnan-ak yiwen rrif n lebḥer, yettaṣḍad lḥut. Aywa, yettaṣḍad lḥut. Donc, mi yettaṣḍad lḥut, iɛedda-d yiwen. Iɛedda-d yiwen, yufa-t-id akken yettaṣḍad lḥut, dɣa yenna-yas: "D acu lḥut i tettaṣḍadeḍ?" Dɣa ixdem-as akka winna, yenna-yas: "Pour le moment, mačči d aṣeyyed i ten-ttaṣḍadeɣ, d acečči i ten-cceččayeɣ." Ay, axaṭer ur d-yettaṭṭaf ara aṭas, donc yenna-yas, voilà. Donc, si vous voulez, je vous la raconte en français. Un monsieur paisiblement installé au bord, bon, d'une rivière, de la mer, a lancé sa ligne et attend que ça mord. Au bout d'un moment, arrive un promeneur qui s'arrête près de lui, le regarde un moment et finit par demander, voilà : "Qu'est-ce que vous pêchez comme poisson ?" Et l'autre lui répond : "Pour le moment, oui, pour le moment, je me contente de les nourrir." Voilà. Voilà, takini d taqsiṭ tamezwarut. Ma tebɣam ad wen-id-rnuɣ taqsiṭ nniḍen, nnan-ak yiwen d apatron, d amecḥaḥ, d amecḥaḥ s waṭas. Alors, yiwen wass, d acu ara yexdem? Yeṭṭef-d un chèque n 300 000, un chèque n 300 000, netta ɣur-s akken d amecḥaḥ, donc c'est une grande somme pour lui. Dɣa yefka-yas-t i yiwen uxeddam, yenna-yas: "Ha, atan un chèque n 3000 dinars." Yenna-yas: "Ma txedmeḍ akka mliḥ, tkemmleḍ akka txedmeḍ mliḥ, à la fin de l'année, ad k-t-in-stenyiɣ." Ah, ya mecḥaḥ, ya mecḥaḥ. Ouais, bon, je vais la raconter en français. Un patron très avare dit à un de ses employés : "Pour te récompenser pour le travail effectué, voici un chèque de 3000 dinars. Si tu travailles encore mieux, il est possible que je te le signe à la fin de l'année." Voilà, donc mazal ad d-rnuɣ taneggarut ma tebɣim. Voilà. Ay awen-id-awiɣ takini. Yenna-yak yiwen yeqqim d umeddakel-is, yenna-yas: "Nekkni di twacult-nneɣ nesɛa akk yiwen wanzar." Lmeɛna-s yebɣa ad as-yini ttemcabin wanzaren-nneɣ. Yenna-yas nesɛa kan yiwen wanzar i nesɛa, donc un seul nez. Dɣa ma d wayeḍ-nni, yenna-yas c'est bizarre, c'est pas commode, yenna-yas amek txeddmem? Yenna-yas nekkni kul yiwen yesɛa anzaren-is weḥd-s. Donc voilà. Donc dans notre famille, nous avons tous le même nez. Wayeḍ-nni yenna-yas très curieux, ça ne doit pas être très commode. Chez nous, nous avons chacun le nôtre. Aya taneggarut, wakini d yiwen i yerzan ar upsikyatr. Umbeɛd lpsikyatr-nni yenna-yas icebba-yi-d Rebbi, tesɛiḍ une double personnalité, yenna-yas tettarraḍ iman-ik sin yid-wen i tettɛiceḍ, yezdeɣ-ik kra, akken qqaren. Donc yenna-yas am akken yezdeɣ-ik kra, yenna-yas, dɣa yenna-yas umuḍin-nni, yenna-yas ok, yenna-yas d'accord. Yenna-yas acḥal, combien est-ce que je vous dois? Yenna-yas 1000 dinars. Ah, yenna-yas 1000 dinars. D'accord. Ah, yenna-yas ṭṭef 50000, ma d 50 nniḍen, ṭleb-as-ten i wayeḍ-nni nniḍen ideg i ttɛiceɣ akkenni. Voilà, tanemmirt-nwen, aql-aken srid seg Tizi Uzzu, ḥkiɣ-awen-d kra n les blagues, ad wen-iniɣ kan ihi bonne marche, qqimet-d la chaîne Kabylie News, ma tebɣam ad tekkim yid-neɣ, qqimet-d la chaîne-agi-nneɣ, akken ad twalim ttṣawer n les marches ara d-yilin ass-akini, dakini, di temdint n Tizi Uzzu, ad wen-id-nawi kra n ttṣawer. Donc, ma tebɣam ad d-tuɣalem ar daki ɣur-neɣ, akken ad twalim ttṣawer-akini. Ur tettut ara, ur tettut ara, qqareɣ-t-id dima, rzut ar le site-akini, ad twalim toutizi.com. Wagi d le site-nneɣ anda d-nettawi lexbarat, les informations de proximité, les annonces, aṭas n leḥwayeǧ i d-nettawi, nettawi-tent-id, neslukuy-itent-id ar dakini. Ma tebɣam ad twalim lexbarat n Tizi Uzzu, lexbarat authentifiées, i nettvérifié, ad tent-tafem dakini. Lexbarat i d-neslukkul ar daxel, yeɛnan tamdint n Tizi Uzzu en priorité, u tiswiɛin nettawi-d lexbarat diɣen n lwilaya n Tizi Uzzu, lexbarat n tmurt n Leqbayel, lexbarat n tmurt n Lezzayer, ticki lorsque le sujet il est important. Donc, ha-t-a, normalement, tt-id-srusuyeɣ dakini. Voilà. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem, wid d-yeqqimen yid-neɣ. Walakin drus cwiya ṣṣbeḥ-akini, balak ur d-tekkirem ara, ur terwam ara iḍes, ad wen-iniɣ kan ad ken-id-mlileɣ tameddit, ma yebɣa Rebbi, mbeɛd ma tfak la marche, ad wen-id-nawi kra n ttṣawer. Ma tebɣam ad d-tuɣalem, rzut-d ar Kabylie News Télévision. Voilà, tanemmirt-nwen, ad nɛeddi ɣer kra n musiqa, kan akka musiqa n YouTube, ma tebɣam ad d-tuɣalem mbeɛd, aql-aɣ yid-wen dakini. Aql-aken srid seg Tizi Uzzu, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem ar wuṭṭun-agi 07 72 13 88 88, u ad ɣ-d-tawim amek i tettɛicem Remḍan anda ma tellam, ar wuṭṭun-agi 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber i axir, u tzemrem ad d-tawim ɣef wayen tebɣam. Ladɣa amek i tettɛicem Remḍan, amek i tesɛeddayem Remḍan ɣur-wen, ma yella kra d amaynut anda ma tellam, ama dagi i tmurt n Leqbayel, ama i tmurt n Lezzayer, ama di tmura n berra, timura n ddunit merra, anda ma tellam tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem akkagi. Aql-aɣ srid, mazal-aneɣ waḥed n 10 dqayeq yid-wen, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Taggara n tedwilt-agi taṣebḥit, srid-agi taṣebḥit. Ad ɛawdeɣ kan ad wen-id-iniɣ belli ma tebɣam ad d-tuɣalem sir tameddit ar Kabylie News Télévision, anda ad d-nawi kra n ttṣawer n la marche ara d-yilin dagi di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Sir imir tzemrem ad terzum ar le site-akini, toutizi.com, www.toutizi.com, anda ad d-tafem isallen yeɛnan tamdint n Tizi Uzzu, tamurt n Leqbayel, tamurt n Lezzayer, u surtout, surtout la JSK. Ayen akk yeṭṭafaren JSK, u sdukkulen-t-id dinna, tzemrem ad terzum ar dinna akken ad d-tekkim, akken ad d-twalim le site-akini, je vous le recommande, le site i ttjiraɣ d nekkini. Voilà, donc, tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ di tṣebḥit-akini, ad ken-id-mlileɣ akka ɣef teɣzi n wass-akini, ma yebɣa Rebbi. Tura d lweqt n tẓallit n lǧamuɛa, ttɛeggin akk yimdanen iman-nsen, wid yettẓallan, lmumnin, ttmenni-yasen taẓallit ara yeqbel Rebbi, u diɣenni llan wid d-ittɛeggin, ttawḍen deg idurar, ttawḍen di temdinin, ar dagi ar temdint n Tizi Uzzu, ttarran ar lǧiha n Ḥesnawa, slinna i d-tbeddu tikli ar d asawen. D acu lketṛa ttraǧun i temdint, arma tewweḍ la marche, umbeɛd tsikin di la marche, ad lḥun umbeɛd arma d tama umi qqaren la bougie, tacemmaɛt anda sersen ismawen imeɣrasen i yefkan idammen-nsen ɣef tmurt-akini, di lgirra timunent, neɣ la guerre d'indépendance n tmurt n Lezzayer. Rezzun arma d dinna, ad ṣewwren, ad hedren, ad ɛeggḍen, ad ṭelben, syin umbeɛd ad d-uɣalen, u ad uɣalen ar yexxamen-nsen. Ar ass-akini, kullec yettɛedday akken iwata, ad t-isdum Rebbi akkagi. Wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tameddit, si ar tameddit, ma yebɣa Rebbi, en fonction de l'actualité, ad n-intervenu soit en direct, soit avec des vidéos i yeɛnan dakini ayen iḍerrun daki di temdint n Tizi Uzzu. Tanemmirt-nwen, ar tufat.